¿Qué pasó? Está a punto de romperse la otra. Ya. Hay que confirmar muy bien. Tiene mucha fuerza. Sacamos la tablita. Lenta y tranquilamente. Lenta y tranquilamente. Y nuevamente, dos líneas. Pero ahora para el otro lado. Fuerza otra vez. Exactamente lo mismo. ¿Subiste corazón? Qué tranquilo, qué tranquilo, qué tranquilo.